River y los putos de Boca. La fiesta la pone River siempre. Sí, sí. Claro. Ya sacaron por ahí. Ganar la Boca es la satisfacción más linda del mundo. Es una locura. Es un privilegio. Es lo más lindo. Cualquiera. Es lo más lindo del mundo y gracias a Dios lo podemos vivir nosotros. Dale, dale, dale. Lo mira el mundo entero porque es una rivalidad muy grande desde hace mucho tiempo. Clásico más grande del fútbol argentino, del mundo también te puede decir. Pues hay muchos clásicos como Real Madrid, Barcelona, pero todos saben que el Boca River es único. Pero creo que no es tanto los 3 puntos porque River tiene una buena diferencia en el torneo local y Boca está unos puestos abajo. Almirón cuando llegó viene haciendo un buen trabajo, viene haciendo un lindo recambio, pero no creo que sea tan importante lo que pase en los 90 minutos, sino por el post partido.